Actually pud adwogo ber adwogo ber Gulu pe ao dwe acel cakke ma abed ki awone o yat. Kong ocako wa i mwaka ma okati dwe me 11 ma kiwana adwogo Gulu ma adwogo pe tye labal mo ma kong dong bene kitingo kiwaco ni eni kuman. Gin an angeyo maber ene ni angeyo koma ki ot yat ki ot yat Kampala Gulu kany gire ki wa abedo i ot yat ento pe pe angeyo ni abedo i ot yat. An kiwano ma piny col kiwano ma piny col weko wa i caa ni ma ineno aloko ni pe angeyo wa jo ma owana be pe angeyo ngat ma otongo wiya pe angeyo ngat ma onongo mito neka mego acel keken ma an anongo en nget gang ka ma onongo abedo iye ni wa en aye nongo ma an onongo dong ato. Wac atir i wiya wai latin. Ajako lum ki i dog yo, dong abole i komi. Pe aneno dong, aloko kwer aneno dong ilingo, aneno dong ito bene. Wa komi kikome dong pe atwero byeko ni eni dano makwo. Kite ka in inongo ngat mo oto i teng yo, ibolo oboke, ibolo lum i komegi, en aye gin amego ni bolo i koma. Ento wa i kare ma ibolo lum i koma, en ibedo ka neno kite ma abedo ka cako jakke kwede ki ngico ci wa latinni kara kwo, ocito ogoyo duro ki lara. Weko wa tin pe angeyo wa jo ma owana. Aber atame olo twal dong kite adugu-ni, abedo ki cang ki lega keken obedo i kwona. Wek awanne kwede pi wanne ma awanne. Ento man i caa-ni ma adugo, lawor adok gang i dyewor. Waloko obedo wabedo lok wan ki madamma ma dong aa dong ki i ruu piny ka yubo jami ma myero oti tin i redio. Adok bene abuto kudike dong. Ento omera dong dwonga cimmi ni kare bal tye i mutoka ki tyero maraya en kit ma ineno eno tyer maraya kibino itwon lagweng ki tyero maraya atamo wai man ngati mono obino tyero maraya eni ni me tuka wek aa malo wek inge ot mere ma abuto iye. Pe angeyo ce gwok mogo nongo owoto ki muduku ocilo maraya wek an amwomme woko i dyewor ka neno ni ngo ma tye ka timo mutoka ka wek dong kicob kwona me kicelo. Angeyo wa jo ma owana igi pe yom dok cwinygi cwer pien ni pingo akwo. En jami weng atenge i cing Lacwec. Mamane keken cwinye col ma myero oto ma naka yang pe ada ki ngatu. Kit onongo atye ki banya pa kaka mo nongo gibino giwaco ni latinni tye ki banya wa nongo acule acula. Pe awor ki ngat mo wa naka yang, pe ada ki ngat mo wa naka yang. Waketo ki nyige acel gin ngat mo ma bene akwalo bene pe nyo akwanyo bene pe nyo alingo i wiye alii bene peke. Pe tye gin aram pa ngati mo ma atimo i kwona wa ni tic. I awang, iya cwer, pien an pe abalo gin angati mo, ento dano yenya ayenya. Ber kit mene ma dong an aketo i lobo eni-ni? Pe kimiyo nene bota. Kwo weng atemo, weng pe kimiyo nene bota. Abedo yat ma onongo dong ato atoya, guneno adugo pud kica pe makogi i koma. Pe anino i dyeceng, waraga o yatta weng kicoko ki i mutoka. Gin anyuto ni atwo bene peke. Kitingo weng bene kicito kwede. Dong en koma en ma ce gwok kono bed ni abedo abuto i ot macok ci nongo akat woko an onongo kicobo kwona dong. Pe angeyo pingo jo mukene kong dong alega alega guwek nongo ka aywe. Ka ma twero bedo mapat pe. Gangwa en gulu eh. Kwo mo keken pe yot i lobo ma pe megi. Natamo olo kok dong adwogo gang ento onongo anongo calo adwogo ka kwinyo bur-na. An pe adayo ngat mo bene pe awor ki ngat mo i kwona wa naka yang. Gang ma kitongo iye wiya kwica ape iye aa ki kunnu adwogo wa i gang madit bot maa ento still joni pud gulowo gubino wa ganga ma pe angeyo wa gangwa ka gucido maraya mutoka guketo eni-ni. Twon gur kidi eni-ni aye gutyero ki maraya. Kit ma awaco, an kono akat nongo ma nongo ne awiny ni gin eno otimme akat woko, nongo kono bene nen calo dong ape ka lok tin.